KT channel panin ah a thakin ang muak kik ing ei. Tuni in ah ni 29, kha 5 kha, 2025 hi ei maw. In ah tuni in ah bang thu gen ding i hiam cih leh leitung thuthang a zaw deuh in ah Israel lamte bulphuh in ah gen ding hi hang. Awle tuate i et a nopna dingin ah subscribe, like, comment te i lungsim dan pia ni maw le. Le, pansuk pah lel ni. In ah leitung thuthang i cih pen gen ding pen tampi tak om hi mah ta se le, a zaw deuh in ah Israel lam i cih mah bangin ah Israel lam a gen masa hi le hang. In ah tua sungah bang na om hiam cih leh Houthi te in ah, bangci dia, Houthi te a ci zong om maw. Tuate in ah Israel pen na na to bawl pian den uh ei ve. To pian phangphang, to pian phingphing thapai uh ei manin ah Israel zong pen a sawtna ciangin ah om hithiat thei nawn lo in ah, Yemen te i omna, Houthi te i omna nasia takin ah hong kap mang hi. In ah hih tawh kisai in ah a omna uh pen kigamla mahmah hi ve. A omna uh kigamla mahmah hi tak ciangah tua pen galvan leng a len takte va tung zo hi. Ahi ta zong a kilehna ding datsi pen cing nawn lo cihna hi ve maw, lamna luai ciangah. Tua hi tak ciangah hih tawh kisai in ah Israel te pilna kilang in ah bangci hiam cih leh vanleng tawh leng vingveng in ah va kap uh hi. Ahi zongin ah tua hong kileh lam ciang datsi a bei ding pen amau theikhol ahih manin ah tua theihkholhna tawh kizui in ah datsi pua ha vanleng lengsak in ah tuate in vanlai zangah datsi thun hi ci ei ve. Lamdang veve, mi pilna bel maw. Min hih thei, min a hih thei hi mai ei ve. Tua tak ciangin ah tua a va pai a va kapte mahmah zong pen belai leh a target uh pen kha lian ci. Hih tawh kisai in ah bang hanga Israel in a kap hiam i cih ciangin ah Israel in zong pen kap nuam masa pen lo ai ve. Zong khoih nuam masa pen tuan lo. Ahi ta zongin ah to bawl thapai uh. Tua ciangin ah hihte tawh kisai in ah Iran te mahmah in zong maw, a na huh den, a na panpih den khat ahih manin ah hih panin ah Israel te pen nasia taka kap dingin a kithawi cih pen Israel te i thuzak dan le upmawh dan hi pah ahih ciangah tua ahih manin ah amau zong pen om hithiat thei lo. Tua ahih ciangah hih Houthi te, Houthi te ci nen maw, tuate tawh kisai in ah Israel in belbel ahih leh kap a sawm ngiat uh hi masa lo hi cih maw, tua masa in a gen nuam hang. In ah a hi thei luai ve. Amah a tuate in Israel kap dinga kithawithawi kei mawk ahih cianga galvan khawng puak behbeh in ah a tuamtuam khawng tua dana koih behbeh uh ahih cianga pen Israel te dia zong pen bangci et hi siat pen hong lem nawn lo. Aw, hihte kithawithawi ta hi cih pen lah amah a na musitset hi mawk ahih manin ah, tua pen, tua hangin ah maw, tua dan in ah kithawithawi hang un ah kap ahi hi. Hih tawh kisai in ah Iran te zongin ah, Houthi te khawng in pen belai leh hih dan ang kap pen mawh paih mahmah ung. Hih zah liang ang kap ding hi lo ven, hong khauh kap lua hi, a ci phial ai ve. Ahi zongin ah Israel ten bangci hiam cih leh ko hong kap dinga kithawi, ko i gal nam limlim pen bel ko pen dawm ngei lo ding hi ung. Khauh takin a kap ding hi ung. Nasia takin a ka bawl ding uh hi. Tua ahih manin ah ko pen ka siak mit ung kisat leh ka sawm dan vua pen a khuk uh ka khawng tan ding uh hi, ci ngiat ai ve. Tua tak tua bek tham lo in ah i ka mit uh hong kikhel leh ko pen a ngawng uh tan ding hi ung, a ci hi lian. Tua ahih manin ah hong kibawlsiat leh ko amau that ding hi ung. Ko hong kikhoih limlim pen ka dawm het kei ding uh hi, ci-in ah Israel kumpipa, ahih kei leh Prime Minister pa in ah tua in ah genna nei hi. Tua ahih manin ah Israel kumpipa in zong khauh taka gen a, hih dana hong paitoh zelzel leh tuipi lampang panin ah ka tembaw-te uh zong gamtang lai ding hi. Tua ciangin ah hih tuipi tawh kisai in ah Houthi te in ah lampi khaktan in ah tembaw-te, tuate khong na na kap zelzel uh ahih manin ah hih mahmah zong pen lem ka sak lo sawt lua mahmah ta ahih manin ah dawm nawn het lo ding hi ung, ci-in ah Israel kumpipa in zong gen hi maw. In ah ahi takpi hi, hih a pua panin ah Houthi te in ah Israel lama tembaw paite zongin ah Israel panin ah USA lam khawng ahi zong gam tuamtuam a paite pen na na dal in ah thau tawh na na kap den ei ve. Drone khawng tawh na na kap, tua ciangin ah thau tangpi tawh kap, tua ciangin ah missile khawng tawh zong na na kap uh ei ve. tembaw bang pen tampi tak kap liam khin uh, kap sia khin uh. Tua ahih manin ah hih tawh kisai pen Israel pen a lungkim nawn ngiat lo. Tua ahih manin ah hih tembaw tunga paite pen a bawl siatsiat lai vua le pen ka dawm hethet kei ding uh hi ci mawk ahi ve. Dawm het lo ding ci lai ci leng, tua pen a dawm mahmah hi lai cihna ahi ve, tua kap uh maw. Tua hi ciang a mailam ah pen khauh takin ah ka kap lai ding uh hi. Israel hong khoihna a om ngeingei le pen hong khoih a hong buaisakte limlim pen kuakua, Hamas te bek a gen hi lo, Hezbollah te bek a gen hi lo, Houthi te bek a gen ka hi kei uh hi. Hong khoih limlimte pen dawm het lo takin ah ka thuk kik ngiatngiat ding uh hi, ci-in ah gen hi. Tua kawmah bang thu hong om hiam cih leh, hih Iran te le US te kihona zong pen tun a nga veina hi ta ahih manin ah mi tampi takin ah kihona lem dingin ah ngaihsun in ah, nuclear vai zong pen bawl lo dingin ah thukimna ngah ding uh hi, ci-in ah kigen ngeingai a. Tua zomah tua thu kikupna hong man takteh Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh, tu zawh sawt lo ni nih sung khawng in ah ka thukimna uh pen ka pulak ta ding uh hi, ka genkhia ta ding uh hi, tlangzarh ding maw, mipi thei in ah ka gen ta ding uh hi, i kiholemna om ta ding hi, ka kihona uh a senpi mahmah hi, ci-in ah thu pulakna nei hi, ci uh hi. Tua tak ciangin ah tua tawh kisai in ah a sawt lo in ah Iran te in ah thugenna nei in ah, tua hong genna sungah bang ci hiam cih leh, US kumpipa Pu Donald Trump in ah zuaupipi gen hi. Tua ahih manin ah kilemna cih dan pen om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh ko i ka deih uh ahi, Iran te hoih taka a tawntung a hong veng cip ding a, buaina haksatna ka neih vua le zong ko lamah hong pang den ding ci-a ka ngetna uh pen hong thukimpih masiah limlim in ah ka kihona uh pen lem ngei lo ding hi. Tua ciangin ah tuma dan in ah Iran pen bangci dia lau in ah meikhup in ah tai dudu nawn lo ding hi ung ci-in ah gen bei in ah. Hih a gen tawh kisai in ah man kha ding. Bang hiam cih leh tuma in ah US in ah Iran pen vau leh, Iran pen lau pian pah in ah a thu a kawng laih pahpah, thu kawng hei pahpah uh ahi ve maw. Tua ciang a tutung ciang a pen Iran pen US in ah vau giapgiap ahi ve, kido ding le kap ding tawh a vau in ah. Ahi zong tuate khawng pen Iran ten ka lau nawn kei uh hi. Hong kap ngam le hong kap hen, ko zong kap ding hi ung. Lau lo hi ung, US le maimai ci ve. A zawh loh ding uh hang. Ahih kei leh na zo khinkhen ding zong ci ni maw. Tua hi in ah gam khat le gam khat pen kilau lo. Papi khat le papi khat kilau lo. Uham khat le uham khat kilau het lo cih dan mah in ah a kilau het lo uh hi photphot mai ve maw. Tua ciang galvan zong amau tawkan nei kisa mahmah. Tua ciangin ah i thauvui thautang zong pen kicing sa pian veve. Tua ciang a hih Iran te in ah Israel te thuthu in ah, Iran te in ah US te thuthu in ah ka om kei ding uh hi. Ka gal uh Israel pen hong dopih kul ding hi. Tua dan ahih masiah pen ka kihona uh pen ka lemsak ngei kei ding uh hi ci ahi ve. Vai bel sa mahmah zel ahi ve maw. Tua tak ciangin ah hih tengah Houthi te ahi zongin ah, Hezbollah te ahi zongin ah, Yemen a galkap omte, Houthi te in ah galkap pen tampi tak lak beh uh hi ci ve. Galkap lak beh in ah bangci lak beh hiam cih leh kum cing nai lo nangawn lai in ah, Israel pen amau i galpi ahi ve. Tua ciang a amau i minam sungah thu a kihilh uh ciang a bang kihilh uh hiam cih leh Israel te pen hoih taka i ho hang, ei pen amau thah hong sawm ngiat ahih manin ah Israel te pen ei a dingin hoih ngiat lo hi. Tua ahih manin ah i pilna khempeuh suah kei in ah galvan bawl ding hi hang. Pilna nei lo i om leh zong khutsiamna nei ahih manin ah thau tawi ding hi hang, ci-in ah deihtakin ah kihanthawn uh ahih manin ah hih taka a galkap kaihkhopte in ah Israel pen huat cih taka huai pah lian. A kiangah om lian uh leh pen tangtel bangah a siktan miahmiah ding uh hi lel maw. A kitom leklek zong amau pen hehpihna nei vet lo. Bang hang hiam cih leh hih pen Israel te pen migilo taktak dan a tuat ngiat uh ahih ciang maw, migilo mahmah leh a pi a pute uh a thatsak ngekngek dan a hilh ngiat uh ahih manin ah khangno kum cing nai lote nangawn zongin ah Israel do nading ahih nak leh ci-in ah takkheh pasal ci-in ah lengkha pah ziahziah uh hi ci ve. Tua ciang a a ut ngiat a tum zong om kha inteh maw. Tua ciangin ah ut lo pipi ah a sap uh. Tua ciangin ah a ut kei teitei leh thung a khum in ah thu hilh in ah Israel-te i siatna khempeuh le amaute in ah a lungsim sung va hangsanna nei a Israel pen a do ngam ngiat nading uh tua pen khaici kitu hi ci. Tua hi cianga thautawi a tua dana Israel do dinga a kipan khin limlim pen i man zonga thuhilh zawh ding hi nawn lo mai a maw. In amau a sisan vuah khan nelh uh in ah Israel huatna, Israel-te thah ding bekbek tua pen a lungsim vuah om cip ahih manin ah tua dana training a piak khit uh a kikhel kik pen mi a omte hangin ah tam nawn lo maw. Za ah khat zong percent om nawn lo, tul ah khat zong a om zo nawn lo phial in ah amau thu kihilh zo ahi ve. In ah tua mah banga a neu lai uh, a naupang lai uh, a kum tawm lai khong a naupangte pen thu hoih i hilh ding pen a kisap zia mateng kiphawk ahi ve maw. Tua hi tak cianga hih kidona ah ci kik ni in ah Israel-te pen pilna tawh gamtang i cih mah bangin ah vanleng pen a tui hong bei ding ahih manin ah a tui thun ding zong datsi pua ding pen i tonpih pah kul ding hi. Tua ahih manin ah hih dana i pai kei a leh ei pen vanlai a kia ding i hih manin siatna lianpi tuak ding i hih manin ah en siatna lianpi hua lamah va tun nuam hi zaw hanga ei a tung nuam hi lo i teh ci-in ah ngimna, gelna, vision nei sitset in ah pai uh a lawhcing mahmah in ah a galte lamah ahih leh bel siatna tun lawhcing mahmah uh hi. Siatna pen tun cih takin ah a tung uh hi mai in ah tua banah amau a ahi lo gam kumpi ate khawng zong a siatna pawlkhat om hi ci. Thuthak penpen tawh kimu kik ni.